мы возвращаемся в эфир. В столице готовят бомбоубежище и отрабатывают план эвакуации. В условиях обостренной ситуации на Востоке украинские власти, а именно киевские, усилили безопасность города. Первым делом была усилена защита стратегических объектов ТЭС, вокзалов, метро, мостов, станций водозабора и прочее. Параллельно активизировалась информационная работа с населением. Итак, у нас в студии Игорь Шарий. Це заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Київ. Доброго дня. І Світлана Водолага, начальник прес-служби головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, зараз активізувалися, щоб ці бомбосховища проводити в нормальний стан. Яка взагалі зараз ситуація з цими бомбосховищами? Чому зараз? Є вказівка від влади зараз починати, від столичної влади, я маю на увазі. Якщо можна, ближче беріть мікрофон. Так. Звісно, є вказівка від влади, є вказівка, ну є вимоги сьогодення, скажімо так. Є, ви всі знаєте, що є прийняте урядом рішення про переведення сил служби цивільного захисту в нашому регіоні в підвищений ступень готовності. Оголошено режим надзвичайної ситуації на Донецько-Луганській області. Згідно дорученостей Кабінету міністрів, дорученостей президента, проводиться робота по перевіркам, по підготовці бомбосховищ на випадок можливих терористичних актів та загроз. Це не говорить про те, що вони обов'язково, ці терористичні акти та загрози обов'язково йдуть сюди. Це говорить про те, що ми готуємося в будь-якому випадку до реагування на можливі прояви тих чи інших небезпек. Я пропоную подивитися невеличкий матеріал. Наші журналісти не сьогодні, десь місяць тому, можливо, трошки раніше, спробували походити по бомбосховищам. Вже тоді була війна на Сході, і подивитися, в якому вони стані. Можливо, вам також буде, як ми, цікаво подивитися, як туди можна проникнути і що там взагалі на сьогоднішній день є. Стріляють. Для них це єдина можливість вижити. Мужчини перебіжками взяли дух, жінка залишається на господарстві. Лише заховавшись глибоко під землю, можна врятуватися від градів та бомбардувань. Перша столиця України, Харків, вже готується до атаки сепаратистів. Місцева влада приводить до ладу бомбосховища, де у разі нападу ховатимуться місцеві жителі. При возникновении таких, как вы сказали, примерно ситуаций, которые сейчас происходят в соседних областях наших, такое убежище вполне, мы сейчас даже не говорим о какой-то радиационной защите, а от обстрелов и прочего оно надежно может укрыть персонал. Ворог вже неодноразово обіцяв дійти до столиці. У разі нападу мільйони людей доведеться рятувати. В інтернеті повно інформації про розташування бомбосховищ. Ми ж вирішили перевірити, наскільки Київ готовий до початку війни. Вирушаємо на околицю Києва, в Дарницький район. Десь там, в промисловій зоні, має бути бомбосховище. За вказаною адресою знаходимо колишній завод радіодеталей. Височенний паркан вздовж всієї території. На пункті пропуску запитуємо охорону про таємний об'єкт. А як вас, хто вас сюди направив? А, ну, от є список бомбоубежищ, які в нашому місті розположені. У нас було, і коли-то їх багато, але зараз у нас немає на балансі, славути чи ні. Я навіть не знаю, куди вас відправити. Ну, зараз я ще... Ну, здесь от бувший радіозавод був, да? Так. А на заводі ж об'язані? У нас ще вони давно закриті. Жінка зізнається журналістам, бомбосховище давно закрите. Ніхто зі столичних чиновників останнім часом його не інспектував. Ми вирушаємо за другою адресою – у Деснянський район. Діти у цій школі навряд чи знають, що знаходиться у них під ногами. Допитливим журналістам охоронець пропонує пройти до приймальні директора. Директора на місці немає, і віддуватися доводиться його секретарю. Ну, може, якщо вважається підвальне приміщення, разве що, але це не то. А підвальне приміщення, що на себе представляє, ребята? Обычне підвальне приміщення. Ти що там?
Журналістам пояснюють, вони помилилися адресою. Ніякого бомбосховища тут ніколи не було. Третя спроба нам має пощастити. Наша карта привела нас до лікарні швидкої допомоги. З дозволу головного лікаря його заступник веде знімальну групу територію лікарні. В глухих закутках території нам показують двері, здається, звичайного підвалу. Відкрили? Спасибо. Ми переступаємо поріг, спускаємось сходами. Воно глибоке? Уже все. Це дно. Стіни є, але бомбосховище зовсім не готове для роботи. Жодних необхідних речей для рятування чи просто звичайних стільців немає. Тут можна розмістити кілька десятків, а може й сотень киян. Хто може перебувати це бомбоубежище? Так розумію, іменно пацієнти? Це для хворих та працівників лікарні. До того ж з'ясувалося, ховатися тут можуть лише пацієнти та робітники лікарні. Звичайним мешканцям цього району місця тут немає. І хоча тут є світло, вентиляційні фільтри, запасні баки для води і навіть операційні кімнати, але нічого не працює. Все в стадії ремонту. Ремонтні роботи тривають, хоча коли бомбосховище запрацює, поки що невідомо. Можливо, інші укриття теж на ремонті готуються до експлуатації. Щоб перевірити це, ми знаходимо людину, яка без зайвих адміністративних перешкод допоможе нам подивитися на столичні бомбосховища. Це Дігар. Ми зустрічаємось з Дігаром на околиці міста. Він просить нас не знімати всю дорогу, яка веде до бомбосховища. На перший погляд, це звичайний підвал. Залатані двері та дірявий дах. One moment. А ти мене підтримуєш, якщо що? Тому що я ще хочу завтра на роботу пойти. Ми пролазимо через парадний вхід і опиняємось на сходах. Ну, в принципі, всі убежища гражданської оборони на одинаковій глибині знаходяться. Порядка 4-5 метрів максимум. Смотрю, тут лампочки. Світ є? Да, в цьому місці є електричество. Наш провідник зупиняється. У тебе ключі спеціальні? Да, здесь дело в том, что это убежище очень хорошо сохранившееся, и мы за ним ухаживаем. То есть мы его сами закрываем и смотрим за ним, для того, чтобы сюда не попали посторонние и не разграбили его. Біля входу в сховище раритетний смітник. Сьогодні через надмірну вологість у бомбосховищі зрозуміти, що це за речі, важко. Это остатки фильтра в вентиляционной системе. Раньше через вот этот бутерброд проходил воздух и очищался. Ми заходимо всередину приміщення, слідимо за написами і заходимо до першої кімнати. Это самая главная комната убежища. Это так называемая фильтровентиляционная система. Видишь, здесь стоят фильтры огромного размера. И здесь, значит, убежище, когда приходит в боевую готовность, когда оно полностью герметизируется и отрезается вся связь с внешним миром, то через тоненькие трубочки с улицы засасывается воздух, загрязненный радиацией, пылью химической и всем остальным. Он пропускается через вот эти фильтры, чистится, и в убежище к людям попадает уже очищенный и пригодный для дыхания. Купа мотлуху та сміття. Тя під ногами, яке колись було рятувальним приладдям. Одяг, медичні речі, учбова література. Але, як каже Дігер, все це звалище є найкращим бомбосховищем міста. Вот, кстати, душевная штука, фотосессии с учений по гражданской обороне. Здесь как люди тренировались. Сандружина. Тренировались, значит, помощь медицинскую оказывать друг другу. Противогазы одевали, на скорость нормативы сдавали. Видите, носилки. Вот эти носилки стоят. Они уже протрухли. Но это, кстати, одно из немногих убежищ, в котором сохранилось электричество, на удивление. Збереглось не тільки електропостачання, а й радіовузол, фільтровентиляційні системи. Кожна кімната цього сховища теж ще містить у собі залишки свого призначення. Це зал засідання, де збирались люди. Значить, і дела решали. Видите, здесь информация тематическая. О, ядерные взрывы изображены. Пути эвакуации из города. Здесь схемы, карты расположения. Все те, що раніше вивчалося, було відомо у школах, підприємствах, зараз виглядає просто сміттям. Обшарпані стіни, тьмяне освітлення. А коли йдеш коридором, то здається, що от зараз може з'явитися і привид.
Вот тут уже эта комната занята, тут уже люди сидят. Ой. Это манекены гражданской обороны для отрабатывания искусственного дыхания. Их носят на носилках, значит, бинтами их заматывают и все, что угодно с ними делают. Здається, що в цьому бомбосховищі час зупинився років 20 тому. І з тих пір ніякі ознаки нашого життя сюди не проникають. Пов'язка стерильна. Мало, 220 штук, 89-й год. Что интересно, в этом месте здесь сохранился электрический привод к вентиляции. Он еще включается. Да. Но то, что он гудит и трясется, еще не свидетельствует о его работоспособности. Це місце повинно врятувати близько 300 людей. Якщо тільки всі ці люди встигнуть пролізти через ту дірку до бомбосховища. А это выход внутрь в здание. Но здесь дверь закисла, и ее уже много лет не открывали. Они не ходят сюда и совершенно не интересуются этим местом. Це самісінький центр Києва. Квартири у такому районі коштують мільйони. Якщо війна прийде до міста, то більш за все якраз дістанеться центру. Тоді всі ці еліті доведеться рятуватися. Хоча навряд чи вони знають, що у їх дворі під дитячим майданчиком розташовано бомбосховище. Отак виглядить вход в убежище. Ну, вот так вот у нас дела обстоят. Мы вмикаем ліхтарики та спускаем сходами. Заходите так, бо верхняя створка не открывается совершенно. У цьому бомбосховищі це єдині двері, жодних інших немає. Немає електроенергії та вентиляційної системи. Тільки пісок під ногами та важке повітря нагадує нам, що ми знаходимося глибоко під землею. Як каже Дігер, у такому вигляді перебуває більша частина сховищ Києва. От второй виход на території дитячої площадки, ну він вже закатан плітами бетонними, його закатали, там горку поставили. Тобто убежище сучасному місту мішають. Сьогодні, коли тільки й мова про війну, чиновники нічого не роблять заради захисту громадян. Здавалося, що в бомбосховище вже мають завозити ліки, харчі. Натомість невідомі навіть місця розташування цих укриттів. Куди бігти киянам у разі війни? Адже вони роздрукують той самий список бомбосховищ, що маємо і ми. І підуть за тими ж самими адресами. І навіть якщо кияни знайдуть собі укриття, то врятуватися все одно не вдасться. Адже двері входу до них забиті намертво. Итак, ми повертаємося в студію, говоримо про бомбоубежищах в Києві. Зараз у нас представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві. Скажіть, от наша журналістка з допомогою Дігера попыталась приблизительно показать состояние бомбоубежищ сегодня в Киеве. Что-то уже начинает меняться? Или что-то будет начинать меняться? И их начнут убирать, туда начнут что-то завозить? Или что должно произойти? Ну, во-первых, большое спасибо вашей журналистке за проведенную работу. Это во-первых. Во-вторых, я думаю, после эфира вы нам дадите адрес этого бомбоубежища для проведения первейшей, первоочередной проверки на этом именно объекте. И, соответственно, принятие соответствующих решений. Обязательно я сегодня буду говорить с представителем городской администрации. Желательно показать этот сюжет тоже ему. Но это во-первых. Во-вторых, да, надо признать, что убежище гражданской защиты и вообще гражданская защита с советских времен, ну, была, скажем так, немножко не в почете. На сегодняшний день, я думаю, что в ближайшее время это все вернется, и уроки в школах вернутся, и те же отношения к бомбоубежищам, те же соревнования, как только что показывали, в советские времена проводились. Да, проводились, я в свое время тоже принимал в них участие, тоже было, но, к сожалению, сейчас мои дети мне этого не рассказывают. Соответственно, в школе, значит, работа не ведется.
Есть предложения наработанные. Я думаю, в ближайшее время услышите об этих предложениях и не на нашем уровне, а на государственном уровне. Скажите, а вот бомбоубежища, вот, которые мы показали, ну, со слов диггеров, которые они знают, в принципе, это еще в хорошем, они были с хорошим состоянием, другие еще в более плачевном. Сейчас выделяются деньги на то, чтобы их как бы приводить в порядок. Туда же нужно что-то завозить, там же надо как-то это обустраивать, убирать. На это есть ресурсы? Згідно вимог чинного законодавства, тобто наша настольна книга, наша Конституція, Кодекс цивільного захисту, повністю відповідальність за утримання в працездатному стані бомбосховищ несуть балансоутримувачі, тобто власник. Власник є, в місті Києві є бомбосховища державної власності, комунальної власності, комерційні є власності. На даний момент нами розглядаються найпростіші бомбосховища або об'єкти подвійного призначення. Ви зараз показали бомбосховища спеціального призначення. У вашому сюжеті це було. Там медик дуже кваліфіковано сказав, що ці бомбосховища розраховувалися і призначені для укриття медперсоналу та хворих саме цієї лікарні. І вони вже тоді робили ремонт. Да, вже тоді робили ремонт, було розпорядження відповідальне Київської горадміністрації. На сьогоднішній день вже почата перевірка по всім бомбоубіжищам міста, перевірка і інвентаризація. Ну, в течение 2 месяцев она должна быть проведена. Я думаю, что информацию мы вам доведем более конкретно, в каком они состоянии на данный момент. Вообще могу сказать, что по городу Киеву бомбоубежищ специального призначения много. Их много, скажем так. Ну, 100, 200, 300, 1000. Ну вот просто, вот смотрите, в Киеве живут миллионы людей. Если мы говорим о том, что есть бомбоубежище, значит, их люди должны к ним получить доступ. Они его получат, да? Но какое их количество? Как бы будет, ну... Давайте... Или они строятся, может? Чтобы вы понимали, чтобы есть разные категории, да. Бомбоубежищ. Ну, бомбоубежище для простых людей, которые видят, не дай Боже, что летит, вот. И они бегут куда-то. Вот им надо где-то прятаться. Вот мы к этому и подводим. Не специального призначения бомбоубежищ, которые предназначены там, для других целей. А об'єкти, які розглядаються як фортифікаційні споруди цивільного захисту і можуть використовуватися населенням при загрозі виникнення надзвичайних ситуацій. Грубо говоря, это временные объекты, на которых может человек пересидеть бомбежку, то есть 2-3 часа он может пересидеть. Вот мы говорим сейчас о этой ситуации, потому что если мы говорим о бомбоубежищах специального назначения, как правило, это бомбоубежища, они находятся на балансе либо предприятий, либо коммунальной собственности, и там есть конкретный человек, ну, грубо говоря, да, который несет за это ответственность. Но если сейчас очень актуальный вопрос, если, не дай бог, конечно, случится, что у нас начнется бомбежка, куда людям бежать? В первую очередь, им сейчас Киевская государственная администрация разработана интерактивная карта, где показаны все места, где люди могут спрятаться. Это что? Это у нас паркинги подземные, это у нас станции метро, и это у нас бомбоубежище. И подвалы домов. Потому что для того, чтобы человек просто пересидел бомбежку 2-3 часа, можно использовать подвал дома. Значит, уже со вчерашнего дня эта карта есть на сайте Киевской городской администрации, эта карта есть на сайте Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям в городе Киеве. Кроме того, эту карту есть специальные приложения, эту карту можно даже закачать себе в мобильный телефон, на планшет. Ссылки есть на сайтах, где я сказала уже. Вот. Вот, может быть, вы знаете, это только по Киеву сейчас или это по всей стране? Ну, вы же общаетесь с коллегами. Я так думаю, что наш опыт, опыт города Киева переймут все областя, потому что, насколько я знаю, читая анонсы и общаясь с коллегами, сегодня интерактивную карту должны были представлять в Одессе. Вот, но в таком же она виде или не в таком же, но по логике должна быть в таком же виде. Поэтому я так думаю, постепенно везде такие будут, потому что это очень необходимая и нужная информация. Кто по результату отвечает, чтобы это бомбоубежище было приведено в порядок и не дай Боже, в случае
с какой-то там ситуации, чтобы люди могли получить возможность доступа в это бомбоубежище и возможности укрытия там, и, может быть, там, я не знаю, продукты, наверное, там не предусмотрены. Смотрите. И какие-то первые медицинская первая помощь. Я уже как сказала, что есть специальное бомбоубежище, которое находится на балансе. Естественно, балансоутримувач, он несет ответственность. Да? Если мы же, например, говорим о временных каких-то бомбоубежищах, это и туннели, это и подвалы домов, естественно, за подвалы несут ответственность сейчас ЖЭКи. Но люди не должны забывать, ЖЭК ЖЭКом, но если они переживают за собственную безопасность, собрались, спустились, посмотрели, в каком состоянии подвал, то есть мусор, не мусор. И эти, например, подвальные помещения, они должны быть закрыты. Закрыты почему? Потому что если они будут открыты, они будут в свободном доступе. Вы понимаете, что на сегодняшний день в нашей стране есть люди без определенного места жительства. И, как правило, на ночь, где они остаются? Именно в подвалах, на чердаках. Естественно, они греются, курят, и наша служба очень часто выезжает на тушение таких пожаров. А эти пожары очень опасны, потому что он вроде в подвалах, но элементарно, в зависимости от конструкции дома, какой дом, этот пожар может легко перекинуться с подвального помещения, например, дальше. Даже не столько того же огня будет, сколько задымленности, могут даже люди пострадать. Потому что, например, могут в этом подъезде жить люди-астматики, которые могут... Хорошо, вопрос так. Вот мы видели картинку состояния бомбоубежищ специальных. Я думаю, что это еще хорошее это у них состояние. Да, у них еще состояние хорошее. Они тоже будут приведены в порядок? Конечно. И, хорошо, сколько времени, как вы считаете, нужно для того, чтобы это все привести в порядок? Значит, смотрите, в зависимости от состояния, насколько эта работа уже, будем так говорить, закручена и нашим государством, и администрациями городскими, районными, с понедельника проходят по городу Киеву, проходят проверки состояния этих бомбоубежищ. Вот. И по окончании проверок, я уже так понимаю, что будут конкретно даны указания, то есть мы будем понимать масштабность этого всего. То есть где, в каком состоянии, сколько надо вложить денег, сколько времени на каждое сооружение защитное, которое необходимо. Либо его просто немного реанимировать, либо его полностью восстанавливать, либо его проще, например, закрыть. Ну, а как вы думаете, вот со всего, что там есть, то, что мы видели в материале специальных бомбоубежищах, это весь хлам уже, наверное, надо его вывозить, да? Его уже нельзя задействовать спустя столько времени. Ну, естественно, если он еще с советских времен, то, скорее всего, срок действия всего уже давно исчерпался. Если говорить про конкретно этот сюжет, ватно-марлевые повязки, скорее всего, от действия влаги и влажного воздуха уже тоже пришли в негодность. Но, исходя из того, что на одном из совещаний горадминистрации была дана вказівка главам районных в городе Киеве администрации уже приступить к выполнению данных работ, то кроме того, что за два месяца мы будем понимать, я думаю, что за два месяца ситуация кардинально уже изменится. Хорошо. Да. А мы со своей стороны попытаемся посмотреть, как она изменилась. И опять, может быть, мы встретимся в студии и уже снова посмотрим на ситуацию, как она изменилась. И будем уже тогда смотреть, как она изменилась и кто в этом либо виноват, либо наоборот заслуживает того, чтобы его наградили. Правильно я понимаю? Спасибо, что вы пришли к нам в студию. У нас в студии были представители Главного управления государственной службы с чрезвычайной ситуацией в городе Киеве.